I powiedzmy dobrodošli u novu epizodu, današnju epizodu na serveru Repito Balkan. Malo igramo solo. Da. Danas stvarno ne znam što mogu igrati, iskreno. Dobro. Stvarno, malo ćemo pogledati neke, pogledat ćemo shop i pogledat ćemo LARP-a. Spawn. Spawn se, ja mislim, će biti yes. Kao što vidite, mislim, čitaj se. Wow. Stvarovi ekstra urađeno sve. Ovo su, ja mislim da je Dado bio stiskao neki command block od ja volim Katarinu i dobili smo svi ove mačeve. Pero, svi koji su bili na serveru naravno. Evo, gdje se mogu da se vidi da, mislim nastaviti svoj, evo, vidite ovo. Wow. Ajde, arena. Pogledat ćemo igrati sve LARP, će se da vidimo koji imaju. I tako, znači, Harper je novo. Znači, nešto posebno, mislim, isključi boss, nešto. Znači, mogu imati izvorim, nek neko vam je kriv, spavno mozak da stigne život gratis. Dalje vama su oni bokovi izgledao koja se rapatiraju na easy boss, medium boss i hard boss. A ne vam se istane. Još to. Ups. What the fuck? Da, ono je bio neki event. Mogu? Joj, ne mogu. Ovo je bio event gdje si nešto se natjecali i evo ovo su igrači iz igranja. Moram ići na spawn jer sam slušao. Jutro je vam bakirao komanda. Neki stav. Varp. Što mi piše? Evo, ovo je realno urađeno. Evo gaš, samo ovako malo prije. Ovo je veoma dugo. Što je ovo bilo? Bug. Evo izgleda još jedno. Ne razumijem zašto to baziranje komandi. To stane na potrebu. Znači vam se pri rankovi gdje vam možeš dobiti ove neke rankove. Na shop. Znači evo, ja mislim da je server jedan od možda čak i jedin koji ima evo shop sa NPC-ovima. Znači, evo, ovako. Naravno tako to prodajemo, znači split je obična arena sa par propadalicama da je pokazivat, tako da se tu ga treba video. Dakle, level 2. Napravio klok 4. Vamo sam bio, samo
sekundu. Hop. Nema kako će. Hop. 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 Ja. Ne mislim ništa ponavljati. Dati da vidite. Nešto da jako si. Malo smo obišli, malo sada vidjeli što ima. Ja mislim da ne baš tu puno toga, samo što to nisu stavili kao map, ne znam zašto. Ali dobro, eto. I to je to što se tiče ove epizode. Nadam se, mislim, čao.